E te atu, ko koe tō mātou a ko puanga te rauki. Kare ua te ungonga nei anō, kare ui te enoa e te awatoa nei i anga i e koera. Ko koera e koe, e te atua, me te pua mai e tuato uatu. Te kariro nei koe i te tangata e ione, te tūtuara koe, e oki e te tamariki a te tangatanga. Ia koera oki, o kota i tau sini uatu i te mataiti, e tau ia ki te rā o kota i tapara, e mei te araanga i te pōra. Te riro nei rato i a koe, mei te riro wai pukera, mei te warea moe rato i te pōpungia, me te nganga ere e tupura rato, ko te i kawa e te tupu i te pōpungira, i te aia ira, ko tipu ia e ko mai atura. Ko ia te ia, ko pō matou i tō uriri, e ko ngara matou tō o maketaketa. Ko tuku koe i tō matou, i tā matou ara ki mua i a koe, tā matou apa ngaru i roto i te marama o tō mata. Ko topa ake nei tō matou o rā katoa i tō o rerini. Ko pō tō matou o mataiti me te manako. Te au rā o tō matou o mataiti, e itu ia ngauru i te mataiti. E ke tae te waru i te ngauru i te mataiti, i te marirui, e riro ara, tō maririra, e iruirui, e teiteia anga. Kare uki e mamia motu ke atura, rere atura mātou. Koe rā te kite i te viviki anga o tō ora rini, e tō ora maketiketa. Me te mataku e tau i a koe. E api mai a mātou te tatau i tō mātou puke rā. Ki riro tā mātou ngako ki te pakari, e ari mai koe e Yehova, ae rai. E a kongi mai koe i teo tāwini nei. E a ka mataora marawa mai koe i a mātou i tō raroha ki a mare ka mātou. E ki a perepere kāwana i tō mātou katoa nei au rā toi. E ka mai i a mātou, e ki aite ki te au rā, ki tuma te tenga i mātou rā. Te au mataiti, i a ka koromaki i mātou i te kino. E a ka kite mai i tā au rā anganga. Ki te au tāwini nei, e tō ora kaka ki tā rātou rā tamariki. Ki a wai maria, e a ka pere o tō mātou nei atua e Yehova. Ki runga i a mātou nei, e te anganga a tō mātou nei rima, e a ka tina mō koe ki runga i a mātou. Koe te anganga a te mātou rima, e a ka tina mō koe i tere.